Ményok émna nom lukabo na ngo. Ményok émna dé ngo ményi ma, kintu. Odokké ekta agomko taiyé, ako YouTuber ajon appíng dé ngo phone na phone koi paké roi khangi kama mane ngo momap dungai. Émpa taddak recording dém appít kodak. Recording dém bi, recording dém bi ngo ako. To hello everyone, welcome back my YouTube and Facebook channel. Hodiya odokké boli bong takam video gan régam ngari dé dun lagoda kumsungku. Odokké régam nolu appíngé kinnai dubong, Momi Kutum dokké Rekha Doley ké controversy dok aradok doyidém. Odokké actually Biju Patir bí Momi Kutum ma aimap lukané lumané édé doyidém, direct openly Rekha Doley bí video mélígla lutungai je, jodi Biju Patir bí Momi Kutum ma jodi aimap lutak mílo je call recording to openly mane upload kori diyém no. So silok call recording dém tatmonam légapé sé video sém bonai pénam bikang, odokké nolu sém video sém agotok kalik polapé. Ményok émna nom lukabo na ngo. Ményok émna dé ngo ményi ma, kintu. Odokké ekta agomko taiyé, ako YouTuber ajon appíng dé ngo phone na phone koi paké roi khangi kama mane ngo momap dungai. Émpa taddak recording dém appít kodak. Recording dém bi, recording dém bi ngo ako émpé tu jahata bai ké video dém singkangka. Biyo, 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 biyo. Odokké bai bujé recording dém bitoka, bitoka émna appíng dém. Aida aima recording dém biyabo kana kumsin. Ngo rokai dubo mana tatto pana ngo agom dém no babo kumpai mara. Aida ngo émpé ami ngo aima namna luto bong amda kumi no jolung at. Koin ményi bong recording dém bike mabo. Appíng ké pa poriyal durak duk pana paida gamna. Apnu yok dé na. Apnu jodi video dém no proof dém lalin namam no kolopak anga bomyém duje tani kili. Oinu video bonai ko pana bu oinu agom lular ko bím ngo kintu video ko bonai mai kula ludu ko lugela. Ménying kam so lagi mabo Momi bin ménying lagi mabo na lubai ko na. Ap hampe ap mili lang ko bem na. Apnu yok dé na. Aplun ma. Odokké régam nolu call recording tattoi bong, je ainé cekon, aimané cekon. Actually, nolu kintoi bong, ngoluké Mising producer dui ekjon ko dung, so sampin tani. Gotike loi, Rekha bai bí openly video mélígla lutagai, je Momi Kutum bí jodi call recording jodi ase, jodi dom ase, openly mane upload to kamna, kintu édé call recording dém upload to mane to gap daru bong. Karon ain prosason kiba kibi bohut, bibhinno dhoronor mane bebostha ase. Karon kisuman shobdo ngoluk régam arasok kanot porar loge loge régam sin tella dumai. So gotike loi ngo madak Rekha Doley bai bí, ngo Rekha Doley bai mane singer hisape respect koro. Kintu édémpin jate next harkat, enekua harkat jate nokore. Karon eibilak iman manasik chintakirite iman nimno khapor হ'ব নালাগে। আচলতে এটা সাধাৰণ music video-ৰ কাৰণে ইমান তললৈ মানুহ নামিব নাপায়। So, édémona doide, odokké Biju Patir kaimé sin ludung, next time no édémpin letter na sin gakuma op, aru next time jate no tenekua bhul nokora. So, bojrong ko talent kan ombang dung, sisan ombang kiri mane notunke ami enekua platform ekhon dibo lagibo. Ngolu lamté kan lengkan pai, kintu ekhon letera somajoloi bulum uliai anibo nalage. Bulum mane eta bhal rasta dekhuwai dibo lage. So, édébona, odokké Rekha bai bulu kampin manggasin singer kiri jate enekua letera asin ko gap lagimang, letera monobhab lobo nalage. So, édémna maidubona. So, মোৰ মতে এনেকুৱা আৰু। Odokké silok video sewa apuni nolu kala kapan je comment kori loi, ngo video seko jodi anu kala mane please like, comment, share, subscribe panam dam. Ajukin mane suka ruksalang ko bagun video odol basar. Bye bye.